Notre-Dame, la nuit, à Monsieur Noël Bazin. C'était l'heure crépusculaire où le couchant fauve s'éclaire comme un vitrail et vibre encore d'un flamboiement de pourpre et d'or. Une frêle brise attiédie frôlait la nature engourdie et berçait amoureusement son molle évanouissement. Tout semblait rêver, et moi-même, perdu dans cette ombre que j'aime, je le sais, mon rêve alangui, flottait épars dans l'infini. Quand, dans le solennel silence, où sommeillait mon indolence, pour son poète doux et fier, la nuit aussi s'est faite chère. Lentement m'est apparue cette Madone inconnue. Elle émergeait au lointain d'un paradis incertain. L'ombre drapait autour d'elle des nuages de dentelle. Une neigeuse clarté divinisait sa beauté. Et, vierge en tunique obale, rayonnante dans l'air pâle de mes rêves surhumains, elle me tendait les mains. Invocation à Monsieur Edmond Picard. Ô nuit, vierge pâle aux yeux caressants, ô nuit cajoleuse, ô nuit d'indolence, vierge d'amour pur, ange du silence, puissent mes vers monter vers toi comme un encens. Dieu qui te fit hautaine et sombre majesté, te couronna le front de splendeur triomphale. Sema d'abeilles d'or ta robe impériale, et répandit sur toi sa mystique clarté. Mais il te fit aussi maternelle maîtresse. Il te fit caressante et te donna pouvoir, te bercer dans les plis de ton long manteau noir, les poètes perdus qui clament leur détresse. Ils viennent sangloter dans ton sein maternel, comme un enfant blotti dans les bras de sa mère. Et seul tu comprends ce qui les désespère, et tu glisses en eux ton repos éternel. Tu connais les secrets qui guérissent leur cœur. Ton calme s'insinue en eux et les console. Et toujours indulgente et sans vaine parole, tu dorlotes leur âme et tu sèches leurs pleurs. Ô nuit, molle endormeuse au front ceint de pavots, c'est toi la Vierge calme et la pure Madone. Les fleurs de tes amants en perlent ta couronne, et tous les malheureux demeurent tes dévots. Crépuscule émit les ruines, pour Jules Pranguet. Comme une neige irréelle, comme une manne de choix, le silence s'amoncelle sur le cloître d'autrefois, et les ruines de la crypte, les ogives, les arceaux gisent
tels des sphinx d'Égypte, accroupis sur des tombeaux. Lentement le crépuscule, étrange, s'appesantit. Il se glisse, rampe, ondule, en ce calme qui grandit. Et je rêve que ruissellent des balustrades d'or fin, le mystérieux et frêle, prélude de longs grains. Feu follet, à Monsieur Georges Rodenbach. Sur l'eau morne où passaient des frémissements d'ailes, la lune répandait ses rayons attristés. Et dans les bruits épars que la nuit entremêle, pleuraient confusément les roseaux agités. On se croyait frôlé par des âmes en peine. La nuit livide avait de longs frissons glacés, pareil à celui des mornes trépassés. Le vol des feux follets palpitait dans la plaine. Ah, spectre oublié de nos amours défunts, cruel évocateur des lointaines années, fantôme de nos maîtresses abandonnées. Fugitive blancheur, feu follet important, quand vous disparaissez dans les nuits embrumées, il y pleure des voix que nous avons aimées. Mélopée, près de mon haut, seul toujours, et bercé par le bruissement du feuillage froissé par un souffle de vent qui passe aérien et doux comme un murmure ensommeillé de la nature. Les calices brillants d'or, de soie ou de moire, entr'ouverts tout à l'heure au chaud soleil d'été, se sont clos doucement quand avec la nuit noire apparut le disque argenté, et poursuivant sa course autour de l'horizon, la lune radieuse au tapis de gazon jette à flot ses rayons qui font de la prairie comme un tapis d'orfèvrerie. Puis sur les toits d'ardoise où les rayons ruissellent, là-bas dans le lointain des reflets étincellent qui donnent l'illusion d'un long givre idéal, résistant même à floréal. Mais tandis qu'au hasard mon rêve s'évapore, la nuit se fait plus claire et se lève l'aurore, et je fuis le soleil flambant à l'horizon pour m'attarder à l'ombre et pleurer ma chanson.